Khangsen sema ngailut khao bang kikah. Koima lhasam louvin a-angsung noma. Pathen thilpeh phattheina gou von choi. Deisahna le kipapina kahin pe. Von choi ka vetchim theilou boi. Chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Na chunnu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bangin hung khangin, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunnop ding kinepna toh, imachan jong nang na suboi hihen. Von choi ka vetchim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Na chunnu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Chung Pathen chi lungdeina bang khangin, na chun le jo kipana seijou hilou. Chun le jo se lung-oina hi jing in lang, nei le gou thilpha na vuh jing hen. Von choi ka vetchim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Na chunnu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bangin hung khangin, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunnop ding kinepna toh, imachan jong nang na suboi hihen. Von choi ka vetchim theilou boi, chung Pathen in nahin ching jing jing hen. Na chunnu le sopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Damlai phat nunnom in hin mang jing o. Ana hung o. Pizza. Tong, tong thei, tong, tong thei. Kati. Bui dan dan hi o. Hello. Pathen phattheibohna changa tuni program Irene Nemthenkim Kikim lhadohna kin gon houbung in program ana semte ho, mihem sem hihen lang jongle, amun tah le phat tah a mang thei dinga phat pha eipeh uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Program ana pan ta hitiuvin. Amasapen tah in, Pathen vahchoina la, O Pakai na malsomna lu ti hi houbung la number khatna. Ijakai chunga kilang. Na thu chun ka hinkho jong hi. Ka neisih hite. Ṭawngṭai ang u. Lalpa, vawiin ah hian kum rei tak aṭanga kan lo thlir lawk tawh. Kikim i pasal nei tur thlahna hun chu a nu leh pa te leh lai Bethel EC houbung mite leh unau laina, houbung lama kan laina tam tak nen helai hmang thei a min siam avang hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Amen. Houbung in, houbung lhahna program a hung jouse ka ngailut nau chibai amasa pen in ka hin pe uvin ahi. Tuna hung khom sopi u le nao toh le tham ham, office kin ham, jat chom chom ho hin dalhah a na hung jal uva hin, in neite ka kipah mama uvin, adin area pastor in jong ka tepnau toh lhonin aphat lo thei dinga ahung na chunga hin ama chung jong kipa thu ka phong uvin. Chule hiche thu a hin houbung in hatah in pan hung lahpi uvin. Toh le tham ding hihen, sei ding sah ding hijongle abon a houbung ka pe lha uvin. Hiche tobang a houbung in jong ei boipi uva, amopohna ho jouse a program dungjuia phatecha ei lahpeh nau chunga jong hin houbung te chunga jong kipa thu ka phong uvin ahi. In neiten welcome speech ka hin sei u hi. Keihon vang na thaman ho lethuhna ding imacha ka nei pouve, hijongle na phatna ho jal in i Pau Pathen in na ngaichat bang cheh un na insung ho nangma ho chunga angailutna, aphattheibohna, adei bang tah in phatthei hin boh jing tahen, ka kipah e. New Lambulane KBC Center Church te phat ipe masang uvin, amaho hi kino ten tauvin ahin chu, ana ngah hamham nalai hen lang. Neokhat ka ga sei be nom chu i program a jong apang deh pon. Ahinla, tunia kikhom ho jouse le, adeh sena Churachandpur mipi jousen ihet chu, tukum kum 2010 hi Gospel Centenary man kum, kum 100 Christian hung hinau kum ahi. Hijeh a hi Centenary kiti hi ilungthim a dim a um jing jeng ahi, hijeh a chu ga kisei doh jeh ahi. Tun Imphal New Lambulane KBC Center Church te aphat ana pe tau hite. Amasan hitabang phat loupi tah eipeuva, i Pau Pathen ka thangvah e. Chule nungah S Kikim ngailu a tuni ama kin thenga hung lho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin phong e. Kipa um lheh jengin, kei hi Kuki Baptist Convention, Sunday Church, New Lambulane, houbung thakhel a kahung din ahin. Ajo teng jongle kei bana hi, keiho Sunday Church a Men Department thalheng khat hung ding intin, Women Department thakhel hung ding intin, BYF thakhel khat hung ding ding ahi. Nungah Kikim membership hina hi, atamjo hi keiho houbung hiding kagingchan. Hijeh chun kangailu uvin, keihon jong ama hi lasa themtah Pathen vahchoi la sa jing ahin. Nungah Kikim hin, church a activity kiti le, soma khat hihen lang, membership fund hihen lang, ipi hijongle, toh ding, bol ding, ijakai hin, sinmo umlou beh in, church a hin kimang in ahile, hijeh chun, houbung a kona phatseina, recommendation, kahin pouvin, hiche kahin simdoh in kate. Kuki Baptist Convention, Sunday Church, New Lambulane, Imphal. 11 February, kum 2010, seiphatna lekha. Pu T Evangelist Paul Singson le Pi Tingkhoi Singson chanu, nungah Irene Nemthenkim Singson, alias S Kikim hi, KBC Centre Church, New Lambulane, Imphal houbunga member lhingset nungah khat ahi. Ama hi nungah chonnem tah le sinthei umtah ahi. Nungah Irene Nemthenkim Singson alias S Kikim hin Pathen houdan thenga jineina aneina ding ahin, houbung in achung thu kholchilna akinei in, mihem mitmu dol in Pathen houdan thenga ajinei mona ding akimu poi, tia kipah tah a houbung thakhel a seiphatna kahin peh u ahi. Ama hi tunia pat a ajineina ding houbung a amin kipah tah a kahin pehdoh u ahitai. Apen ni, tarik 11, alha 1 February, kum 1977. Atuilut, baptize ni, tarik 8, alha 4, kum 2004. Tuilut sahpa, Reverend S L Helkhulam. Pakaiya nalhachau, Reverend Ngamlepao Haokip, Pastor, Pu Thonglen Chongloi, Secretary. Hiche hin, hiche hi tunia, hiche a Area Pastor Pu, Pastor Paulun khut a hin pe ing kati. Anina, houbung mi in, houbung sunga nungah gollhang dan thenga gollhah bol, ahilouleh golvah bol ho hi kipapina jal in dangka 5000 hi kape cheh uvin. Tunia jong houbung te hin nungah S Kikim kangailutnau vetsahna hiche dangka 5000 hi kahin pe hi, kipah tah in tante. Amasan hitobang pha pha eipeuva Pa Pathen loupina chang hen lang. Keiho KBC Central Church New Lamlen pate hon jong nungah Kikim houdan thenga kingneina ding ahin kakipapi lheh jeng uvin. Chutoh kilhon chun pate ho kakilolna dungjuiya hitobanga numei gollhahna sem houdan thenga um a, ahilouleh pasal golvah bol um le dangka 1000 a kithopina nei ding, hichu kakilolnau ahi toh kilhon in, tunin Kikim in ching kilahpeh uvin tin, hiche hi paten kabol thei sun u ahin, Pathen in mapui in tin amangphat thei chang tahen, kakipah e. Masapen in hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Keima hi KBC Central Church New Lamlen Women Society nute ho jouse thakhel a kahung dingdoh ahin. Ichanu Kikim in Pathen houdan thenga jineina aneina ding ahin, anute ho jousen jong kakipapi uvin, hijeh chun kangailutnau le kakipapinau vetsahna in chanu Kikim a dingin ponsopna kong khat kahin choipeh uvin, hichu secretary nun hin choi intin, hin pehpeh intin, nute ho phat choisan chu tante. Kipa umin, KBC BYF New Lamlen ten jong Kikim in hitobanga gollhahna aneina hi kakipapi uvin. Hijongle keihon peh ding imacha kanei pouvin, kangailutnau vetsahna in memento khat kapehdoh nom uvin, hiche simdohna hin nei inting, pehdohna jong hin nei paipai ing kati. Miss Irene Lianthenkim, this memento comes with our heartiest congratulations on your sign of ceremony on the 11th February 2010. With best wishes, BYF KBC Centre Church, New Lamlen. Hiche pehdohna hin nei kating, keiho phat chan chu tante. Kipa umin, Kikim hi tunia ilhadoh nu Irene Nemthenkim hi vangpha kasai. Houbung ni in ngailu tah a ilhah u ahi. Hijeh chun numei dang ahilouleh kilhahna dang dang ho sangin jong thupi kasai. Bethel ECA te jong hi katam behseh lou vang uva hi, anu le apa houbung ahi toh kilhon a hi kangailut mama u ahi. Hijeh chun jou tengle houbung te phat hi tua KBC te peh jat chu kipe jou hih ding hihen lang jongle, Nangho sanga phat khat in mansau mai thei u ti hi. Ana he masa uvin nang KBC ten jong. Pastor pa, akin thupi pen hi, i kou hing diu ahitan, ahinla, hiche kal a chun, numei lama kona hung ho chu lam hi na tong diu ti hi na kigonpi sa hi chun, pasal lam te chu hin jo uvin lang lam hi. Esther hi pasal lam jo, ka sei khel chu lam pasal lam te touna ding, pasal lama kona hung ho touna ding ahi. Kin, tunia dinga kin thupi pen u tilkhouna le vangthum pehna hi Pastor pan ahin man ding ahin. Hiche masang chun ajo ka phon masat ma bangin Esther hi program ahin mun khat bep, mun khat seh seh a min akisun in. Hichun ama jong ka dong in ahile, vahchoi la khat aman eisahpeh diu ahi. Mi jousen achan jou lou, hitabang ka sopinun loupi tah a kin hitabang ahin boldoh jeh in ama chunga ka kipana kahin phong masa in, Pathen vahchoi thei dinga ka um jeh in jong avel in damna le phat pha eipeh a Pathen ka thangvah in ahi. O Leng Jesu, nei ngailutna aloupi e, ti lai sa. Pathen in phat loupi tah, phat kipah tah eipeh uva, tunia Irene Kikim kilhahna in theng ho mangkhom thei dinga Pathen in tunia mun le phat tah eipeh lhung jeh in, masapen tah in loupina le vahchoina thangvahna i Pa Pathen chang hen lang. Tunin nangho jouse, ahung kalsong ho jouse, tunin ken jong kangailut nau salam chibai kahin bol in ahi. Thuhilpa in minphat kimu hi thaoman tamtah kinu sanga pha ahi tia, honkhat in loupina le damna jong adel in ahi. Ahivangin Pathen phatsah lou chu koima chang lou ahi. Tunia hitobanga mihem tamtah in atup phah jou lou le, Tin achan jou lou, loupi tah tunia, chulai muna kapi le kapu hung chan a, program loupi tah ahin suh lhon hi kangaito teng le, mi jouse lah a Bible sei dungjuia chu, min phat kimu thao man tamtah kimu sang phai ti bangin, tunin mi vangpha chungnung pen ahi hon ti hi, amasapen in kahin phongdoh in ahi. Chuteng le, tuna Irene Kikim hi, nungah chingtah ahi ti kageldoh in. Mihem in leiset damsung hin phat thum akinei in, khat chu ahile, pen phat ahin. Pen phat chun hitobang pen hoi ing katin, avom ham ahilou le, angou ham ahilou le, ahun bep sun peng kati ti jong kiti thei pon. Pathen in eipeh sa dungjuia chu, kipeng ahitan, akitel thei pon. Abana phat anina chu, jineina hi ahi nahi. Hiche jineina hi, aphat ni channa ahi. Ahivangin mi tamtah in, anu jachatna, apa jachatna, ahoubung jachatna le, phung le phung kinahna kiphunna in, mihem tamtah in phat mang jongle. Tunia hi, Irene in, houbung jong, Imphal KB Church jong asumin thangin, hilai muna ECA te houbung ho jong Bethel houbung jong asumin thangin, Koitalui area jong asumin thangin, api te apu te asumin thangin, tuna aphung acha jong asumin thangin, tunia hitobang min phatna loupi tah ahin boldoh hi kangaito teng le, phat hin Pathen apeh ho lah hin ani channa hi alheng khel pon alheng khai ti kahen. Hichun vangphatna Pathen apeh jin Pathen ithangvah u ahi. Mi doh hon pali kipa min ti, japi la ga be ti. Kipa mi, to hon pan. Mihem tamtah in acha, lallukhuh a sem jou lou. Teng le, lallukhuh a sem sa kana jumna le, ngaimona kisemdoh tamtah um in ahi. Tuni hin lallukhuh dingin asemdoh lhon in, ven chate Pakai a kona kou ahin, naobu sunga hung pengdoh kipaman e ti, tuna kipaman loupi tah japi jate masang le, Pathen masang le, pastor ho upa masanga at hon jin, mi vangpha chungnung pen ahi ti kaga seidoh nom in ahi. IPS ama, ihung dingdoh pi le kipa min ti. Tuna mo lhate, thilpi thil kun ahi. Kipa mi, to hon a u. Teng le, ineipi hung le, ineipi hung ding le pan ti. Kipa mi. Teng le bana, U Christopher, ama jong, ihung ding pi le kipa min ti, ama IG mama hi. Kipa mi, ineipi hung ding le kipa min ti. Pathen thangvah in umhen lang, tubana, kanu Lalboi, MLA, ex MLA. Kipa mi nei, to hai u, ineipu hung am le. Pathen Bible, Genesis bung 4-na, chang 10 apat 11 chan sim inge kati. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, Kanaonu u, mihem asang asang 10 hingnun pang inlang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophah uhen, atiuve. Chuin Rebekah chu asoh numei ho chutoh akipatdoh uvin, sangongsao ho chunga atoudoh uvin, mipa nung chu ajui tauve. Chan ding kate. Ka Pau Pathen, loupina le thangvahna nangma masang kahin pen ahi. Ka hinkho tui mi le pahcha tabang jongle, tunia nei chil uva nei hop uva, hiche program ho jouse hi, namite nachate ho, Bethel ECA ten program nagon ho le, insung miten program nagon ho hi, nangman namalsom a napanpi a, chihna manna le lungkhamna tamtah ho lah a nei ong-ot sah uva, amun le phat tah ding thei a program kapat thei tah jeh uvin kathangvah e. Nathu chomcha houlimna kanei ding ahi, nasuhat lou lhinglel hijongle Pakai nei umpi a, namite ho jouse lhagao a nei umpi dingin Pakai Jesu min in katao ahi. Amen. Pen Eliezer chu akouvin, achapa Isaac ji ding hol chun asol tan ahi, ti imu uvin ahi. Jing tan, mo hol ding ache tan ahi. Ahin, Rebekah hi agamu tan, ataona bang bang le athumna bang bang a Pathen in alhonpi in, Eliezer jong chu Abraham mo hol dinga ache lai chun, Rebekah Pathen henu chu agamu tan. Hichun, a inkoten jong Pathen mina hitabanga chu deisahna le teng le ngaichatna um jeh chun, anel ngam pon, anu le apa jong chun Pathen koma tao puma, anu le apa ho taona toh kithoa, a, ahin hol a tuna hi Kikim ahung mu hi. Taona nei mong te ti kagingchan, teng le, ataona jal lou ahilou va le tuna hi, nu le pa toh kihouto a, mou ding hol kiti hi, mo mai mai a ha ahipoi. Hichun mihem tamtah, gollhang hon jong, lekha athep phat teng le anu apa dalha gam na diu, dalha gam na diu, asei jong lamo diu, lamo diu a hinkho mang ahi. Teng le, kimkhat chun, nungah hon jong, lekha hung thep ma miching hung hi diu phat teng le, ji nei ding hin hon ni ni jong le, keiman kathet nai ta. Anu le apa advice nang la lou va, houbung ho le lamkai hon jong, ahil nang la lou va, acham acham a chon tamtah um ahi. Hiche chu Pathen dan thil kichen thei lou ahi. Tuni hin, Kimboi le, teng le, Thangremlal hin, anu le apa jong adoh hon in ti katahsan in, aman jong Pathen koma tao hon in katahsan in. Tuni hi, adeitah pasal pa jong akimu a, teng le numei nu jong adeitah akimu hi, Pathen phatsah ahi ti hi tuni hin iphongdoh nom e. Ama hung ding le phante hung le. Ve vo, chilanga nga kho hi. Kipah lheh jeng in ahi. Mihem hijat lah a hi, Lalin jong. Imphal khopi a nungah bei ham kiti le, nungah chu phulip lah bang jeng. Phulhe lah bang jeng na. Chu jouse lah a kona hi. Churachandpur a, Imphal Meitei jong dim, Kuki te, Thadou te jong dim. Chuteng le, Chilu Konghang jong, Naga te jong dim ahi. Ahivanga chu chu jouse an kho khala. Ahung a chulai. Bethlehem kho neocha jong kho minthang tah ahi ti banga chu. Tunai Bethel kho neo pen a, neocha jong le. Hilai muna ana cheng, tile Irene hi ahung holdoh ahi. Kangaito a loupi kasan. Hijeh chun mi jouse lah a, mi jat lah a hi, Kikim in, idei pen ahin, kaji hin, mi jat lah a hi. Lekha them jong tamtah um, nungah melhoi jong tamtah um, mi loupi phunglen namlen jong kati ma jang a um e. Chu jouse lah a hin lai lah a, tunia hilai muna hung holdoh hi. Pathen phatsah ahi ti khat nahet ding ahin, anina idei mong mong ahi ti nahet ding. Athumna ingailut mong mong ahi ti nahet ding kanom e. Ule thil ho jouse pu le pa kona kila son ahi, ahinla numei ching kiti vang hi Pakai peh hi bou le ti. Tunia hi numei ching ha ahi. 1000 nei pan jong numei ching anei doh jou lou ahile. Eiho khat le le nei uva. Jite hoi tah tah, ching tah tah, pha tah tah, inei kha u hi. Mipa toh mi vangpha ahi ti hi. Amasa tuna pa hung te jouse. Igel doh ding kanom e. Ilung asat phat teng le, nang ai mo mo ta na gil lou lou, nang mo mo te ti vang uva chu. Mi jouse lah a idei pen u, iji u ahi chun tunin, nute ho melhoi tah tah, Solomon in 1000 amu lah a jong, aching lheng doh jou lou a. Tunia eihon khat le le, uicha mei tu uva na, iva, nungah ching tah tah, nute pha tah tah inei kha u hi. Mi vangpha ahi ti pate ho gel doh ding kanom in. He nu he pa nati a jong le, adih bu dap jen jen ding. Ama vang bu hung kineh tang u. Hoiya nache ding ham. Keithel a nache ding ham. Ipi nabol ham tia. Naji ho kiu kiu a nei le vang chu. Hiche chang khat nasei doh lai chan a chu. Natepi natepu lhase peh ding ahi. Hichun tuni hin. He nu bu hung kineh, he pa bu hung kineh, he nu hoiya che ding nahi, he pa hoiya che ding tia, nahoupi teng le, imacha bolpeh thei jongle chun, alungset nau chu, ani nia pung tul tul e. Nao nei hon lai jongle chun, napa sandal da tin lang, nachate sol, alungul oi in, achangkhol kasuh teu le, atung tun nang ho, hoilai na amu te, napeng ho ho le, pasal ho, tu tu, katanu ko la. Hoilanga hung va lut dor dor le mi jong mi chavei te le kan. Ahamsa kikit ma ahi. Pasal ho chu, hia chu. Hung lut phat teng le. Ve ven lang, akipa ni teng le. Hung lut phat teng le. Amai va kihei hin. Hung lhasetna hung genthei ni teng le. Amai va kihei hin. Amai u navet uva, ahoi lou ding ni teng le. Kachi thei se ngai uve. Hichun tuni hin. Pasal ho kalungset uvin, kangai uvin. Chate jite neh ding hola genthei hesoh kathoh uva hin, in kivailhun hoilou va, in welcome hoilou phat teng le, umcha seng seng chu kalamsai ta, kithei a jeng e. Kei jong pastor kai uva kalu kati lou ni teng le chun, 1000 2000 pui jong lang kakipohchah kei e. Kanu nga nang nakichenpi a, alen pen a panga nang nakiphin a, kun najol ta na, nakiphin nom chan chan kiphin tai ti phat le, kajah chan ni, kangah ni chu. Hibang chu ihung kidonbut le chun, kamoh teitei ding, pastor kai uva nga chu. Hichu ahi chun, numei ho hi, mitlhi a gal nasah diu ahi, mitlhi a gal nasah nauva le, gal najo diu. Force a gal nasah nauva nahil vang, napasal te ho hi, lhagao le tahsa natha jo lou beh diu ahi. Tunia ka vailhah nomna chu Pathen Bible, Psalm number 37na, 37na, chang 4na hi na suhmil lou dingin kan vailhah nom e. Pakai a kipah thanom in, chutile aman na lungthim a na deichan na pe ding ahi. Pathen thutheng simdoh nau a thangphat thei boh kiu hen lang. Tunia kalsong ding nei tah jeh chun Pathen mina nu le pa choiana, pi le pu choiana, tengle houbung choiana kalsong ding nu le pa thumang nei jeh chun, na chena chana Pathen na lhonpi hen lang, na kalsonna jouse Pathen in apeh boh hen lang. Tunin keima nima khanpi ding jong kanei poi, Pakai lhasa kahi jeh ahi. Tuna hi Pathen a kona tapina kanei ding bou kabol thei sun ahi. Mihem kahin keima kabol thei poi jongle, nadei ho jouse Pathen nabolpeh thei jeh chun, nalungdon in nalengvai in, nakipa in tengle Pathen sumil louva, Pathen koma nathum ding kanom in. Inchen phan nasa hen lang, louchen phan nasa hen lang, phung le chang in nasa hen lang, u le nao in nasa hen lang, sum le pai sana dangka nasa hen lang, tehpi tehpu nasa hen lang, cha le nao in nasa hen lang, in nadamnan nasa hen. Chu jouse hi tuni hin van Pathen in, vana konin nangaichat jouse hin pen tin, tunin Koitalui Area Pastor Pakai lhacha Reverend Paulhun Haokip in, tuni hin Nemthenkim Kikim hi Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin vangbohna tamtah toh kalsong dingin Pathen minin katin kit ahi. Amen. Thu kava taona. Ka Pau Pathen, lungsetna le jangaina a dimset nangma nahi. Tuni chan geiya nangin ma neipui uva, Pakai nangin neilhonpi jal in kathangvah nahi. Tunin kanao Irene Kimboi hi melhoi tah in napensah in, mitchon peng tale tuna hi, elbain peng tale, nu le pa dinga hi gentheipina, jachatpina le moikhopina tamtah kadei diu ahi. Melhoi tah in nasem in, nu le pa lal le khu dia nasem a, tuna hi lha thei dinga hinkho phat neipeh jeh in kathangvah e. Nu le pa thum manga kalsunga namin choisang toh hung pangai ta ding chun, tuni hin Pakai, kei hon imacha bolpeh thei kanei pouve. Tahsa hinna le damna pe thei nangma nahi, gou le mei le lam ijakai pe thei nangma nahi, cha le nao a phattheiboh thei Pathen nahi jeh chun, tuni hin Pakai, namite lah a, akan ding le kei dinga, nangma koma kathumpi ho chengse hi nangma in, itlou hela nangman ama chunga nasumkhum ding nakoma katao ahi. Ache, achena kei na dang ho jouse, amoso kahse na Lhagao in nangin malsom a lhonpi dingin, ito chengse Pakai Jesu min in nakoma kahung tao ahi. Tante, conductor na phat pe tari. Chika chun secretary kan kovin kate. Chei, seiphatna lekha ti ahin, Miss Irene Nemthenkim Kikim, daughter of Evan Paul Singson hi Bethel ECA Church full membership ti hi ama anu le pa chenna hin ama tah alai mun a hin ana um tam hih jongle, houbung member ana kila ahi toh kilhon a hung kisei hin houbung dan sunga mi dan joukim ahi. Houbung dan thenga kichenna anei theilouna ding, alhinlelna ima ahepouve. Hiche lekha kitah, kichenna lekha kitah hi toh, hiche hi kimtah a um jin hiche toh kahin choi khom thauvin ahi. Houbung thalheng in, T.C. Khomang, Secretary, Bethel ECA Church. Kichenna lekha ho le recommendation ho jouse jong, houbung ni ten recommend kiti hi umkhalou ahi. Tuna hi special recommendation imu diuvin Pathen thangvah in umhen lang. Hiche hi EFCI na, langa houbung lamkai ho, chairman ham secretary ham, ahung penpen hung lah tu kipa min te. dan thienghlim a hin nei dingin, in kohhran nunghak, in hung pek, engkim in hung pek hi kan lawm khawp el. A rawngbawlna a pasal a thlop theina dingin ṭawngṭaina hung sutui pei dingin ka ngen cheu. Amen le. In conductor khon a phat pe tau te. Sopinu, loinu, Kikim, keiho khanglai in jong, ama lhahna in Pathen vahchoi la khat kahin sum uvin. Chuchu keiho khanglai EYF in kabol thei sun u hin tin. Ama lhahna kahin sah diu chu le Pathen in nang na umpi jing in ti chu hin sa uvin. Pathen in tunia i lhahnu adin phattheiboh ta. Masapen in, amasapen in, hitobang phat pha eipeu i Pa Pathen chunga kipa thu um hen lang. Abana, ahung khom mipi jouse laiya phat man tamtah senga hitobanga, katunu, nungah Irene Nemthinkim, lhahna, keng neina dinga hitobanga, phat man tamtah senga hung ho jouse boncha chunga kipa thu kaga seina hi, Pa Pathen mina ikingaithem diu hintin, tengle, tobanga themkhat kaga seinom pen chule, tua katunu Kimboi hi, apute hin, kasom mama uvin, tengle ama hi afel mama uvin. Che kasonnau point khat maimai, tampi um jongle point khat maimai kaga seinom umin, che point khat chule, khat, api, anu, nu hi, api abei laiya hi, jan, phalbi vot laitah January lha hi, kum 1995, 95 kati, 95, 96 January lha ahin, tobang lah a chu jan khovah a hah kahi jiuvin. Chuchu khanglai ho, khosung mi ho jong chun ngaina tamtah in hijongle jan sot jan tah avot toh. Khut Kiti lah a chu mi a imut toh, mitsin toh hitobang a chu kium lai ahi. Tua katunu hin api chunga hi alung chu khovahpi ngai a chu, khovah gei a mitsing lou hela, keini kapu cha hon chun phungthang tom ti tobang khun. Adang ho jong chu nei hapi pouve tina ahipoi, tamtah khovah uve. Hijongle keini chu mitsing lou hela, kapu cha hon a chu tobang ahi, ama toh. Apinu long chunga chu, along chu kakhuti khovahpi chu. Tuchan in kum tampi ache ta hijongle kei hin, apupa hin kasumil mong mong hin kamitlha cham jingin. Aloipa te lampang jong hi kei kapute ama hin che tin. Hichan kaga soina jong chu kakiphalam deh pon amaho chunga jong kei amaho tupa kahi son son kit jeh a chuchan ho chu kaga soi doh hihen lang amaho jong eina ngaithem hen lang na. Chu chu hihen lang tuhin, adang sei ding tampi afel lampang ho, ipi lampang ho chu kasun um tah hi ti kal chu sei ding jong kahepon. Ama afel dan chu tampi um e, soisen jong ahipoi. Chan chun pha jeng hen lang, kipa um e. Tengle, tuhin, kaputen kathei kham kham un, avangphatna ding, a inchenna a, cha le nao aneina a, hihen lang tengle inchenna lampang jong avangphatna dingin puten bel khat kabol thei dan dan kati u, kahung kidong khom u. Tua conduct tu jong hin, ama ngei hin conduct hijongle gasol jeng kading apu, keini vaisaina lenpen ahi jeh chun ama bel tulai a um chun sol jong lang gape le ama hi kati na hi nahi. Nga na malsomna kaga boh na nahi pau. Kakipah e, chan chu. Pute phat ina man jou toh kilhonin chulai hi i program dungjui uva chu houbung te phat ti ahi pai in hin, ahinla, chulai lah hin, chulai kah lah hin program neocha khat hin je thang katin. Chuchu ka pasal te lama kona phat chomcha khat man nom anei uvin. Houbung te hi ana khongai ham ham hen lang, houbung te phat masang hin amaho phat chomcha khat ana pe u hite. Napa kona phat man tamtah pasal te lamsaina kona in pe diu vin kakipah in, le conduct pu chunga kipa thu kahin phongin, tunin Pathen in phat pha phat hoi te ho eipeh uvin. Keiho dinga kamounu ding u, Irene Kimboi hi, ama inneiten ahilouleh insung mite hon kamou ding uva neina pehna chungchang uva hin kakipanau kahin phong uvin, hinglou tah le hatlou pum pum hijongle, keihon jong kakipanau vetsahna thil kaga bol nom uvin. Kipanau le, ahilou insung mite chunga kipana vetsahna hi, pon neocha cha hijongle, kahin sempeh ding ahi ti hi kaga phondoh nom u ahi. Tin hung limpi un lang, kanu chin le nao hin hung sempeh pai pai ding ahi ti kaga hetsah ahi. Amasapen in, Debul kasilpeh nom uvin, Debul Haotinthang le aloinu hi. Hung limpi un lang, amani hi gasilpeh ung kati. Amani hi, innei lamte abe chau hi le. Abanin, Tubul, Thangjamang le aloinu in kilin te kin man lang. Tubul a pang Thangjamang. Amani chom talou le aban che khai kit nung katin. Anite jong kasilpeh nom uvin. Anite ho alina pat aneo chan le kahin tolhah ding ahi. Nilhingboi. Nilhingboi. Kipa mi lamang hi kamu khalou, tu jong kamun kakipah e kei jong. Nilhingboi. Nilhingboi bani Nihoinu. Nihoinu, Nihoinu amounu ahile ama hi. Amou len pen. Nikolti. Ban ban hin. Ban ko ko jing kate. Nikim nu ban hin, Nilalboi. Nilalboi. Insung mite jong kahin bol nom kit uvin. Hung lou na. Chapa man lou. Nenpi, keng la chapa Daniel, hou, Daniel. Kabol ti kham kham kati ti uvin. Alen che te, mi upa ho hi kahin bol jeng uvin. Uben Paul, ama chate jong kasilpi nom kit uvin. En John ma. En John. Mangjahao. Mangjahao. Kimbo hin sopi numei khat ahi neidoh sa jongle, anei hin amang hi thilpeh kapeh nom uvin, Rachel. Kimbo sopi, abanin, apa neo pen, George chate, George aloinu, anu neo Songmoi. Songmoi hi kavepi nom uvin. Lang, lang, anu, lang, anu. Lang, lang, lang. Paote Munthang, achapa. Paote Munthang. Te Munthang. Munthang um le. Abepan, bepan. Kabol thei kham kham u. Kahin bol kipana thilpeh kahin peh u chu, ichan chu hin tin. Kilom tah tah le peh dinga, kilom tah ho, kapeh hai u le, kapeh ding le um mai thei in. Iti ho jouse chu Pathen minin kingaidam hitin. Tua, mo nei ding ten. Kabol thei kham kham u, ahilou program kahin thum u chu, ichan chun ngau katin, ti ho jouse chunga kabol kit um le Pathen min kingaidam u ti kakipah uvin. Pon mi chu jat jou jai hon silsah u chu ivet na hile. Amounu vang hi adei mong mong nave ti vetsahna khat ahi, kipa umin. Tun houbung te phat ana pe hi ti din. Houbung te phat ahung kichai chai le, nungah Esther a kona vahchoi la khat ina ngai kit diu ahi. Le tuisun phat, phat phatah Pathen in eina peuvin, amasan ama loupina kaga peuvin e. Ti Irene Nemthinkim hi, hilai khosunga, houbung sunga, khosung ho le houbung sung ho a, nasatah in ana kimang thei hih in, ajeh chu hiche hi ipi ham tile, nu le pa thungai mi ana hina jal in, nite ho, nite jen le vekol in ana pangin hiche jong, nungah kimkhat, numei kimkhat hile, anop len ding laitah a, hitobang ho nu le pa nela nop nopna uva thanga um thei ahin, ahinla, hiche hi nu le pa thungai ahina ho hi kimu in, nasatah in, pachatna kaga pe in, sangtah in kaga pachat in, tengle hiche houbung sunga kiman, dei bang tah kimang man lou hi jeng jongle achanchin ho ana kihe in, jou chun, houbung lam in seiphatna ti lekha ana kijihna jong chu, tengle lekha ana kitahna ho jeh chu hiche ho, ama chanchin ana kihe in, langkhat lama jou a houbung chairman taona anei lai ana sei chu kaga geldoh in, hiche Imphal a ani koma um masang jong hin jouvin apu in Lallenthang in aga seijep in, api ahin apu ahin hiche damlou lam lam vekol in hiti chun sun le jan in hinkho ana mang ahin, aumdan ho kavet tengle, langkhat lama ngaito chun lungset um e ti thei khop in ahinla, nu le pa, pi le pu, ni le gang ho ngaikhoh a, insung ngailu, ahiloule hitobang numei ahi ti hi kaga mudoh in sangtah in pachatna kaga pe in. Pathen min jal a houbung dan thenga Pathen le houbung mite jan jal a hitobanga dan thenga aneina dinga keihon jong availhahna tiam Pathen phattheiboh achanna dingin theigam kham in, envelope khat peh kanom un, hiche hi aman hung lahpeh leu kipah inte. Chan chu kei pha inte. Ibang phat hoi le phat pha. Houbung te program le innei te kin loupi tah manchaipi thei dinga Pu Pastor lamkai ho mipi cheng. Pathen eipuikhom jal un amasapen tah in Pa Pathen thangvah in ilah peh uvin ahi. Tuni hin, tun houbung secretary pun ahin sei ma bangin, afel behseh jeh in, keiho nang Kimboi hi, amel mulou jong kaum nalai in keiho houbung a jong. Hita chu Bethel a hi umkhalou ahi jeh in, achanchin ho chu kahesoh kei nauvin, afelna jeh a in mun a um manlou, houbung mi le khanglai ho toh kiloikhom manlou ahi ti chu, ingailha soh kei tauvin. Kipa min hitobang. Mi jousen cha inei soh kei uvin. Pathen dan thenga gop ding inom soh kei uvin. Eiho kigon kah in amaho akijon chen gam tauve. Hitobang nikho le phat phatlou laitah a Pa Pathen janggopna lungset umtah le kipa umtah program te ho semdoh a, ichanu, inaonu Kimboi chunga kipa thu isei kit u ahi. Hitobanga chu, numei spelling thupi dan hi, hoilai lai a kona hung kisun khom a hitobang thupi chi ihung doh ham ti ingaito le, datmo umtah khat ahi. Hijeh chun, hiche thucheng ho hi, Kimboi jong nuten, kakenpeh u numei spelling hoitah a, navailhun a, navaikon a, vang le phattheina malsom tampi toh dong a dinga, keihon kavailhah nomna pen tah u ahi. Chuteng le tuni hin, thu tamtah sei talouvin, Kimboi hi, keiho nang tuna hi kamu pat nau hi maithei ahin. Amavang apasal pa hi kamu kha lou lai u ahin. Amani kinoptona nu le pan ahin semto, ahin janggopna dinga Pathen program hung um ta jongle. Tuna hi Bethel ECA nute koma hi apasal hi ipi lunggel ngaito anei ham. Hoiya kona iti ti ham ti pa hi themcha khat, numei ho jouse thalheng a kei, pulpit na hung ding kahi tah jeh in, ipi angaito a, akiphui ham ti chu seilouvin ihe tauve. Ahinla nute phatsah louva aman mi chanu khat a mopui thei ahipoi. Ti chu kaga seidoh nom kit ahi. Hijeh chun nute suhlung laina dinga chu aman ipi pentah abol thei ham. Jongle kabonchauvin eilha jou pouvin tin, ei present jou pouvin tin. Hijeh chun tuni hin, i sopi, i chapau Lalboi chu khatvei hung dingdoh hih un. Bethel nute ho jousen na vet cheh diuvin kahin tem uve. Kipa mina, i khut beng uvite. Tuna hiche hi eiho dinga ima pao ahitai. Ka changseh a ka pao pao jong la hithei hi. Lai khat hung ding mo ma te boi ja che hita. Aphat e lang ko ve tang. Na bel hoi na jouse te su ka bol nom ja ka kou doh na hi e. Hichu na kihet e hi. Tun nute ho jouse hin. Kimboi na pui mang le khel a nute koma ipi mo le na koi nom ham ti pa chu. Va sei ti mo. Ipi nei bol pe nom vam, bel nei cho pe nom vam, sum themkhat 100 200 a nei lunglhai nom vam nang thu thu ahi te. Ahi ti ka sa tu program ma ban che kha thei lou. He mipi ho na nga le jong le ama chunga kingam ahi. Ka kipah e, ti. Lalboi nei pe u hi dam theina diuva. Thingphai bol theina diuva. Tun, mopa a kona, tu chu. Ka ngailut behseh uva, ka lut behseh mipi a ka dingdoh hen kati u hi. Ama sum 200 jong chu ka dei val behseh u jong hi kei pon. Ka ngailut behseh jeh uva, agimnam themkhat beh dalha hen ti ahi. Tun, mopa langa konin phat chu ga chai ha tauvin. Ama program a pang lou hi jong le kei, ihon ijeh thau hi ti tu ihet diu hi. Tun abanin, i chanu Kimboi hi. ECA nute ho hin akham kham in houbung neocha kihi vangin toh gun khat hin ana kinei in. Houbung sunga John Imphal, KBC hon ana sei numei pasal atiuvin. Keiho vang hin pasal kahop lou ahi numei ho vang hin. Chanute dan theng ha ji nei um le. Bel khat pe ding ti hi keiho thulhuhna khat ahi jeh in, tuni hin ka ngailut vetsahnan, ka chanu Kimboi ka lhah nau. Le aman hiche tui bel hi, asunga hi, tui kang lou hela, akoi jing theina dinga, hiche bel khat hi nuten ka pe nom ahi. Seikhel kingai na mo hitin, i seikhel le Pathen in eiphongboh pe untin, phat phat man ti chan chan tante. Amasan, tuni phat a, phat phatah eipeu, Pa Pathen koma, vana ipi masa uvin. Te kum dang bangin, tia dan thenga ji nei um te le keiho khanglai sunga hin, thilpeh themcha cha kanei jiuvin, chuchu tunia hi, chuchu peh nom jeh a sung dinga kahin. Amasa a sei ho chun, thil dang dang, thil pha pha chu ape nauvin, hijongle, khanglai hon kagel dan u chun, athil in kichoi le, amaho mamo, hi hi khan tin, kisa chun, toh lhom jongle, asum in themcha hon kipe le, aman amamo pen pen akichoh thei ding ti deisahna jal in, hiche sum themcha khat kahung gong uvin, hung lahpeh leu kipa um inte. Aphat kachaina ta.